Tipra Motha bai skri ye dol dol khe thumlai ye tini kaya chuh ya nouhkhong tongnai ni thing yo tini thanng ye brang dol dol khe skri ye rang khanglai ye tong ou. Hing khe bodei khe no tre zaga pho gbangma saraoh ya ong ye tongnai tong khna, skri ye tongmo rao. Are mi nrao joto bodeima rao no kri tongnai kroi. Jodi se bodei khe jekuno party yo skri ye dol thum ye rang rao khong te khe IPFT pho ongthou, BJP pho ongthou, CPM, IM pho ongthou, jekuno party yo pho bodei khe ong tong si khe samung hamya tangnai no le asuh khau ye, bol ye, kri ye tongma kroi. Are mi joto bodei khe ong tong khe jekuno party yo chung sakhouh ye khnari nangnai, joto no siri nangnai. Para ni khe Bimarai para. Hing khe ani bsai no ko Tipra Motha ni borok, ongko akromon khaipai, muaitham phai khe, tin bar hing khe, abo no bo kam chikon mikon pho no khlai tongmani, abo no borok, ongko selandari phai di hinwi sao ta. Selandari phai di hinwi sao? No Champalai ni kam abo. Hing khe tabuk uaibsi phai khe boro nini nogo? Tin bar phai khe. 20 jona rao, 25 jona rao, 30 jona rao phai lo to borok. Hing khe phainai rao no si sini? O Kunjumra ni khe ma mang ni sini, khe sini ya. Belai kha lengsamani tai uanama sisa kok, tai belai dukho bo nango. Je chini kaka Subroto tender mamani, amo hai kheno bini nogo je phaimani hai kheno, tini uaisa ya ani bisi wo bar bar same chini Tipra Motha ni no, ani Tipra Motha ni, ani Tipra Motha ni borok no tini salsa ya, aboni swkango bo koyek bar, dui bar, tin bar, tin bar jora tei ani bisi wo mo hai gotna wngkha. Chwng o Subroto ni, Subroto ni nogo mano wngya khe ba oino nogo dong. Subroto ni oro ya, alada borok ni oro bo wngkha. Aboni bagwi ang kok tisajak, party o bo ang kok tisajak, party o kok tisa phuru ang, kok tisa phuru ang chaya hinjago. Tini kisa norok mic khorang, kok khorang khnai tongkha na, ang nakar sano, tini Biswakarma puja ni din, jotono tongthalaijak, kha ongkolaijak. Hai phano ang sana muchungo, teibo tabuk le dorjo laikha. Bubagra ni sengkrak chwng jotono, bubagra no chwng jotono hamjago. Hai phano bubagra no hamjago hwnkhe, mohai illegal samung kebo ta khai tu. Ani bisi o, o waisa, wainwi, waitham jora tei ma bagwi belai ang kha dukho nangjak. Bobisyoto tai mohai tang thu, tai o je phainai rok no bo ang tei sana muchungo, please, norok bubagra no hamjago hwnkhe, norok mohai samungo ta kubul di. Hambai. Nang kisa ta swngmung tongkho, je ta bar bar dorjo sara hwnmani, dorjo khlai mali hwnmani, abo ki o borok rok da phai oro? A borok no borok bo tongo, koyek jona a borok no borok bo tongo. Aphuru hwnkhe teibo se borok gilamani kok, tobe othocho borok baksa siyawi phaio, baksa chini youth rok. Ang gilama kok salai khe aphuru hwnkhe, kintu chini youth ni koyek jon cherai rok hwnkhe borok siya tei sok paio, koyek jon borok bai phemlok jagwi, wngbo jagwi, twi dulwi jagwi borok sok paio. Hambai, chini electric media, chini Serang jati no, puila no haste hapang no tongnai joto Tiprasa takhuk bukhuk tei bubagra ni sengkrak rok no tini Biswakarma din, Biswakarma puja ni joto no hamari yapharo. Hwnkhe tini chwng oro ma phaikha press meet o. Norok jotono nukha na, tini dibor digi kaisa press meet nongkhormani, kaisa viral wngmani je contact dana twiwi ani Tikormo bisi, Tikormo ADC village o chwng para kaisa, chini takhuk Subroto bo online tender riwi mankha. Amoni bagwi kisu songkhok so-called borok sak sakno Tipra Motha ni borok hini hino. Ang borokno belai uanao, tei tamo sanani borok bagwi ani bukhugo sobdo se kwrwi. Bar bar phaiwi kaisa borok tender mamano, borok phaiwi humki domki, cylinder ridi tender, hai khe rang ma rinai, hai khe norok kaham tong manglak, lama nongkhor manglak, hini domki rijak. Borok tabuk je tender mannai, ang jehetu Tuikormai DC VC ni ano selected phano wngthu, chairman hini songwi rikha ba borok ani thani darosto wng phaikha. Amoni bagwino tini o press meet o phaimani borok tabuk kiri laijak, thomdom wnglaijak, kiriwi thomdom wnglaijak. Hwnkhe borokno ang asusto rikha, bwkha thangkha, bongni nogo asusto rikha, kunu wngya. Tipra Motha kunu dino mo hai samung khaimaya, jara khainai borok kunu dino dophano bo hamjagwi maya. Amoni bagwi bubagra no bo ang koina muchungo, bubagra chaya khainai bo chaya khainai no, bul bo bul no. Amoni bagwi kora podokhep nana nango. Amo o borok rokni birudde proof norok mannai, video clip tongo, sabo sabo aro tong. Ang mung kaiya, video clip o naikhe khe jotono mung sijago. Nwng nogo thangmani yagulo le, je tabuk tender drop khaidi, yakhaiba tender rosa di. Je nwng o borok bai thangwi malaimani sabo saboni bumung naharkha bo? Borok aro mung naharkha, chini Da Olen, bo Mungia kamini, tei bo khai baithang sak baithang phaimani kok, bo chwngno proof bo rohorkha video footage, tei aro Surjo Patal bo phaimani kok, tei je borokni je chini o takhuk khoroknwi borok je tender malik chini kaka Subrata no samani kai, chwngno otwi borok pathago hwnwi borok samani kok. A pathoknaini mung hwnkhe chini Da Osuk, ang bono belai no hamjago. Agini simi chwng thansa tong phailaimani. Bo poro tong. Bo hwnkhe chini tabuk 29 Krishnopur ni block committee ni working president. Tobe Tipra Motha ni mungwi mohai samung khaikha hwnkhe le, chwng le tei o Tipra Motha o bwkha bacha glak. Public rok kok sana chengkha, ani bisini borok rok. Tini mohai Tiprasa rok, Tiprasa hamkrai, Tiprasa thansa ni himani jora o bahai khe nogo nogo kaui tola baji, niku hwnwi songchaui borok bahai khe rang sanpai mani borok kunu dino dophano hamjagwi maya. Amoni bagwi bubagra ni thani kaisa no message. Please bubagra, ang nini kokno mani o, bubagra no chwng joto mano, joto no hamjago. Bubagra ni kok thaisa samani tongo, puila jati, olo party. Amo haino ano bubagra no aro chairman song rohormani hai, jehetu ADC haphang ni phaikha ba, ani bagwi bo haino puila ani para ni borok, ani dopha, ani Tiprasa dopha, er pore se ang chairman, er pore se ani party phainai. Aboni bagwi first ani para ni borok se hamkrai mana nangnai, ani para ni borok se justice mana nangnai, ani para ni borok no jodi ang justice rimaya khe, ang thansa thansa hin tongwi borok no, public ni hamkrai ang khai manglak. Amoni bagwi bubagra no ang koyo, taisen taisa request, jodi o problem no mimangsa khaya ni wngthu, tangwi himale chini kaka Subrato bo belai kirijak tabuk nok ni nongkhor rwkya hini chwngno sai sabaimani bai. Taisa ang last o kora barta rina muchungo, bini saka o tini ni pore jodi dhumki domki ba lama rogo bonthani bini sago jodi thepcha yasino phung thangkhai chwng chini Tripura ni se para kaisa joto bachanai. Tangwi himale first ani para ni borok no ang banchi rina nango, justice rina nango, aboni pore se ang phatar ni borok no ri mannai justice. Hambai bubagra no khulumkha, Tipra Motha ayuk lokthung, bubagra ayuk lokthung, jeta Tipraland chini jati no mana nangthung.